Ora bo drenta den e lei mes, anto ora bo mira, esaki ta e veneno ku tin den e rabonan di e lei aki, pasobra mi ta skucha señor Eman i señora Gerlin Cruz ku despensa mi, ba bin pa un generashon nobo, ba bin pa un politika nobo. Kon bo por engañá e pueblo aki dje forma aki? Kon bo ke manipulá e pueblo dje forma aki? Bisa no a vários biaha ba atendé kaba ku parlamento, a duna hopi. Absolutamente ku ta un mentira. Gerlin sa bon bon ku nunka el a bin parlamento duna informashon, paso den informashon tur hende ta papia di mi ta skucha, anto bo ta wak ku tin miembro di parlamento ta lesa pero nan no ta komprondé. Ta bisa no ku den tres aña nos por sali for di dje si nos kumpli. Minimalmente nos mester ta dies aña den. Anto despues di dies aña si bo kumpli i bo ta e mihor di klas i eigenlijk bo mester sa mas ku e dosente, bo mester kumpli ku tur e 28 kondishonnan ku tin, ante e ora di tres aña konsekutivo bo mester kumpli kuné, pa e ora, anto e veneno ta bin e ora, no pa e ora bo por sali. E ora bo ta hasi un petishon na Hulanda, anto Hulanda bai disdi despues di diestres aña si e kier of no laga bo sali. Den e lei un tin niun kaminda poni ku bo por sali. De lei ta bisa ku Hulanda ta disidi e ora. Si bo falta un punt, un koma, of bo ta tin un debe ainda pendiente, of loke sea, bo a perde un di e normanan ku bo mester a logra 1% pa yega na 0.95%, anything. Hulanda ta mantené bo den. Ke men ora nos ta papia di e lei aki, kaminda ku nos ta purba hustifiká e echo ku ken a kulpa otro lagi kulpa otro, tende, nos tur sa ku na Aruba e maneho finansiero no tabata bon. Otmar Oduber a sali for di un gobierno, siendo e di dos vote getter di pais Aruba, ma sali di un gobierno cu tabata comodo, cla pa bay gana un otro 13 asiento e aña despues, pasobra si Otmar Oduber a keda cu avp nos a yega na 13 asiento atrobe e aña despues. Pero Otmar Oduber a para pa dignidad, Otmar Oduber a para pa principio, Otmar Oduber a bisa e manera cu nos ta sigui cu e deroche sin control di nos finanzas publico no por continua.